Hnub no yog phab ej npab noj no tsis paub tias yog ua cas na. Twb yuav yuav lawm ob lub no muab hnav tag li. Tso fashion. Tus no yog tus muam Nkauj Lig Hawj, Nkauj Lig Hawj los? Nkauj Lig Hawj yog tus muam uas hu nkauj zoo tshaj plaws li thiab na. Zoo nkauj tas tas li. Yog kuv zoo nraug zog no ces kuv muab tham kiag li os. Roob, koj hnav ib lub tshooj ntxiv kuv yuav pub koj ho. Tiag mas. Txhob yuav cov ob xees rau koj ces them. Tiag. Muab sponsor. Yog tias koj kab hnav, yuav hnav toj, ncig tab laj ib lwm peb yuav zaub ib si tso. Pab lawm koj yuav hnav. Lwm tiag. Tim koj tso xub phaj ntau ntau. No ne, koj ne, cov no ne. Tso xub phaj thiaj zoo tshooj. Muaj sponsor yuav rho pub kuv na, muaj sponsor yuav rho pub kuv, kuv hnav ib lub tshooj ntxiv thiab. Hnub puas tso? Ub, phim thiab lauj, cov tsis muaj kav koj ces koj nyiam mog. Ib lub puas tso? Roob lub xees 50 kav liam tsis tshooj os. Ua siab mog, tsis tshooj mog. Tab tom zoo nraug na. Huv no xwb. Peb nyiaj txog na, wb xav tias ntshe 60 no. Yuav lub 50 tod kuv ua sponsor koj, koj hnav tshooj mus ntej. Ces mus yog los. Pem puas muaj? Muaj ces mus. Puas muaj lub nyiam mas? Ub, yog cas lub tsho xej daj daj zoo nkauj luaj na. Ni, haib lawm yom. Tsis luag ob xees li, yog no pluag tsawv thiab kav liam txhob nug. 250,000. 130,000. 200,000 na puas? Tuav koj tsis tshooj kuv tshooj na. Kuv mam li tuav rau koj. Kuv mam tuav, yus ua sponsor yus rau ib pliag kuv mam li tuav koj ua sponsor rau kuv. Lub no yog ib xeem plaub, yuav ib xeem 20 tau pom, raws li kuv xav na. Haib xuv. Luv koj hnav lub tsho tuaj hauv qab, koj hnav lub ko tuaj saum toj xwb ces haib li haib xwb, mus qhov twg ces hluas nkauj tsis ntsia yus los yus tsis ntsia li thiab mos. Koj hnav kiag lub tsho ywj rau hauv ces hluas nkauj tsis ntsia yus los yus tsis ntsia hluas nkauj li hos. Tsis, hnav tsho kim kim koj ces feeb koj xwb hos. Nws twb yuav kam ib xeem 20 los tseem hais kiag ntawd ntxiv thiab ces, yam, koj tig loo mus ces lawv yuav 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 no mos. Kawg li mas yus twb yog nyiam me. Tsis ua ke rau hauv. Xav lawm rau. Puas yog na? Tas li koj tuaj pom koj nyiam, koj yeej coo cov koj hauv Facebook los ntes sav puas yog? Zoo heev na, yog li na. Pem toj na. Pem toj, pem toj, pem toj. Tau tas tshuav lub, tshuav lub tsho sponsor them. Roob nyiam tiag. Xeeb ham no yam puas tas. Tsho ywj los lawm. Tsis muaj hnab tsho li os. Peb Roob Vaj lwaj tsho nyuaj tiag tiag. Lwaj hluas nkauj tsis lwaj hluas nkauj, poj ruam xwb tas nqa caum li thiab. Tab sis lwaj tsho cas txawj xaiv kawg. Poob zoo tiag yog npab nuj no. Ha, yog kis qub mas ntawm ko. Thaij mus thaij los xwb ntshe. Tus koj kuv lawm. Lub dawb ntawd ntxiv ne. Tsis ywj, tsis muaj hnab tsho rau pab kais. Cov muaj hnab tsho npab nuj rau ntawd lub. Yuav lawm. Ntxoov nab los. Nyob ntawm kiv qub pem toj pem pob tw los yuav lub tsho dub no. Tawm mus nram tsheb kiag xwb os. Yuav kiag xwb. 60. Pom zoo mas, zoo nkauj kawg, zoo tag tag li na. Tseem zoo tshaj lub dub kuv ntsia. No ob nrab neej no. Tshooj kiag. Xuav, xuav, tuav, tuav, muaj sponsor lawm. Cov nyiaj kiag xwb no twb hnav tau. Tus tsho dawb no mas, ub, tsim nyog lub no twb yog tsho dawb tiag tiag yog. Lub ko mas tsho dawb os, lub ko. Hnav dawb, lub tsho nws dawb tsis hnav dawb them nyiaj them kim kim na. Ua tsaug Vajtswv na, Vajtswv tsis cia li tseem ib lub tsho rau nyuag pej xeem no thiab. Peb lub tsho Hmoob no yog nyob qhov twg tuaj li kuv tsis paub thiab na. Tsis khawm, khawm tsis haib a. Lub koj tso ko lub no tsis khawm. Xuav, nqa kiag mus. Ntawd rov qab na. Ua tsaug na, hnub no muaj sponsor yuav tsho rau tib roob hnav na.